Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahasiswa Universitas Terbuka yang berbahagia, jumpa lagi dalam sesi tutorial online yang kelima. Nah, pada sesi tutorial online yang kelima ini kita akan bahas materi keterampilan mengajar dasar. Keterampilan mengajar dasar atau teaching skill merupakan keterampilan yang harus dikuasai oleh seorang guru dalam mengajar secara efektif, efisien, dan profesional. Ada beberapa keterampilan dasar mengajar, yakni ada keterampilan bertanya, keterampilan memberikan penguatan, keterampilan membuat variasi belajar, keterampilan menjelaskan, keterampilan membuka dan menutup pembelajaran, keterampilan membimbing diskusi kelompok kecil, keterampilan mengelola kelas, dan keterampilan mengajar kelompok kecil atau perseorangan. Nah, setelah Anda mengikuti aktivitas tutorial online pada sesi ini, Anda diharapkan dapat menjelaskan beberapa keterampilan tersebut. Mohon Bapak Ibu mahasiswa agar setiap pekannya tetap mengklik daftar kehadiran, pelajari modul dan materi inisiasi yang telah diberikan, berpartisipasi aktif dalam ruang diskusi, mengerjakan tes formatif, dan tetap menghindari plagiasi. Tetap semangat, terima kasih. Saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.